Racionais MC's Vida Loka parte to Vídeo-Clipe Oficial HD, and they gave me an F in Spanish. Even though this is Portuguese, see? Queso read them comments, I know. Because they from Brazil, and they don't speak Spanish. Tá vendo aí? Olha como vocês andam. Tudo sujo, com a canela tudo cinzenta, tá lá. Vocês não roubam, não tem porra nenhuma. Mais tarde nós vamos no baile aí. Vamos. Desse jeito aí, vocês nem entram. Desse jeito aí nem cachorro vai olhar pra vocês. Olha aqui, ó. Presta atenção. Olha aqui. Vocês nunca vão ter desse aqui, ó. Aí, conhece o All-Star, né? É esse. Vamos aos trapos. Acordar, tem que acordar. Ô, tio. Man, you look at all around this shit, and it's like, I know this isn't probably this isn't like it's just the landscape of this is so beautiful. When I think about my village in Nigeria, I guess it's not like necessarily built like New York City and shit like that. I guess a lot of people like the big buildings and skyscrapers and billboards and jumbotrons that a lot of people think is beautiful, but to me it's like this is like a beauty in a minimalist type of way. It's like you're living closer to nature. You're still enjoying the world for the world and not this carved out hollow thing we call big cities. Dá foto? Tira uma foto nós aqui. Tem dinheiro. Pode vir. Vem cá, tira a foto. Hey, they flicked up. They flicked up. Tá vendo aí qual é que é? Com nós vai estar sempre com foto bonitinha. Acorda pra vida. These are young street niggas, like they just boys. Sabe essa sacola? Hey, you supposed to help the lady with the bags. That's very gangster, these young men. Eu já não te disse que eu não quero você andando com esses moleques? Meu, nós tava lá primeiro, não foi não, meu chapa? Eu sei que esses moleques roubam aquele fumo, mas eu já falei isso pra você. Meu chapa não tava lá primeiro, chegou cedo. Já arrumou a casa? Já, mãe. Já rezou? Já, mãe. Sei. Você acha que você engana quem? Ô, mãe, tô enganando não, mãe. Não, mano. Tem que te mostrar um tênis que eu vi ontem aqui, vim aqui na loja. Dá uma olhada nesse All-Star, meu. Meu. But I ain't gonna lie to you. I can't tell if I'm just high as fuck. But what is these subtitles? I think I'm understanding them, but I don't know. Drop in the comments. Is these subtitles confusing anybody else? Moça, quanto tá esse tênis aqui? Hey, we gotta... Damn, that music. O dia de hoje, o amanhã só pertence a Deus, a vida é louca. Deixa eu falar pra você, tudo vai, tudo é fácil, irmão. Logo mais vamos arrebentar no mundão. De cordão de elite, 18 quilates, põe no pulso logo um bright, que tal, tá bom? De lupa, bochilão, bombeta, branco e vinho, champanhe para o ar, que é pra abrir nossos caminhos. Pobre é o diabo, eu odeio ostentação, pode rir. Rima, não desacredita não, é só questão de tempo. Um fim do sofrimento, um brinde pros guerreiros, é povinho, eu lamento. Vermes, que só faz peso na terra. Tira o zóio, vê se me erra. Eu durmo pronto pra guerra e eu não era assim. Eu tenho ódio e sei que é mal pra mim fazer o... Man, you look at a group like artists like Racionais MCs, it's like you almost think there's something that's missing sometimes in artists, and it's not necessarily like a today or like a yesterday time, but it's more just to show you the cowardliness of men, of the fear of what you could be. The reason why people love these people and why I can do these reactions and people will check them out all these years later is because they were not afraid to stand for what they stood for. And while they were men and they have their parties, they fun, they drink, they smoke, they still aren't afraid to have these speak about politicians literally stealing money and bullshitting with the funds that they're taking taxes from us, and somehow they'll tax us again when they need to actually build something. But it's like, where's all this tax money you've been taking? But yes, all this bullshit. They're not scared to talk about it. Not scared to talk about spirituality and religion. You look at an artist like Lil Baby, and Lil Baby made a song called
the bigger picture. It's bigger than black and white. It's a problem with the whole way of life. And even in the song, I felt like he was a little cowardly in some of his stances. But if that's how he genuinely felt and he wasn't just trying to pander to both sides, I could take that. But where he lost me, and I think a lot of people, was when he decided to stop performing that song, because it's the cowardly of the artist. It's the I'm afraid to stand for something. But I just feel like that is very disingenuous. I feel like being real would to say I still have friends and family and people who look like me in these struggles and situations, and people who aren't who look like me willing to do it. That's why Queso does the Racionais MCs. That's why Queso does the MC Abdullah, because no matter, there's never going to become a separation, a true separation between me and humanity, me and the world. I never, because I live in this world of doing YouTube or making songs or whatever I'm doing, this doesn't remove me from being a human being. And I think that a lot of people, they literally become businesses. They no longer become human beings, and they become businesses, and they only speak to the most self-serving interests. They don't speak for the betterment of themselves. Like, wouldn't you have wished that you would have had someone speaking for you when you were in the struggle? But how quick do they all forget? O que se é assim, vida louca, cabulosa. O cheiro é de pólvora, eu prefiro rosas. Eu que sempre quis um lugar gramado e limpo assim, verde como o mar, cercas brancas, uma seringueira com balança, desbrincando pipa, cercado de criança. Brau, acorda sangue bom, aqui é Capão Redondo, true, não Pokémon. Zona Sul é invés, é estresse concentrado, coração ferido por metro quadrado. Is Racionais MCs the biggest Brazilian artists? Or Portuguese? Brazil, right? Who is the biggest Brazilian artist of all time? You let me know. Quanto mais tempo eu vou resistir, pior que eu já vi meu lado bom na UTI. Meu anjo do perdão foi bom, mas tá fraco. Culpa dos imundos, do espírito opaco. Eu queria ter pra testar e ver um malote com glória, fama embrulhado em pacote. Se é isso que cês querem, vem pegar, jogar no rio de merda e ver. It's like this syllable play. A lot of times, too, you gotta remember when you're listening to older rappers that they lay the groundwork down for what rap will become today. And so, like, even if you watch older basketball players, you know, they're not going to be doing all the same crossovers you're going to see today. Some of those crossovers you're going to see today are going to be more more advanced, because it took me it takes someone, it took, I'm trying to use a basketball reference, but, like, you know, it takes LeBron James watching Michael Jordan do something to then take it to the next level. So that's when you hear older rap, it just, to me, it's like some of it times it sounds a lot more simple, but it's not necessarily more simple, it's just a different flow style. Vários pular, dinheiro é foda. Na mão de favelado é mó goela. Na crise vários pedra 90 esfarela. Vou jogar pra ganhar o meu. Money vai e vem, porém quem tem não cresce o zóio nem ninguém. O que tiver que ser será meu. Tá escrito nas estrelas, vai reclamar com Deus. Imagina nós de Audi ou de Citroën. And that's another artist who wasn't afraid to stand on what he stood on. It's Tupac. That's why they love Pac. That's why the world loves Pac the way the world loves Pac. Aqui, indo ali, só punch, vai e vem. No Capão, no Apurá, vou colar na pedreira do São Bento, na Fundão, no Peão, sexta-feira. O Luar representa, ouvindo Cassiano, os gambé não aguenta. Mas se não der, negou, o que tem? O importante é nós aqui, junto no que vem. O caminho da felicidade ainda existe. É uma trilha estreita em meia selva triste. Quanto cê paga pra ver sua mãe agora e nunca mais ver seu pivete embora da casa, dá o carro, uma Glock e uma FAL. Sobe cego de joelho, 1.100 degrau. Quente é 1000 grau. O que o guerreiro diz, o promotor é só um homem. Deus é o juiz. Enquanto Zé Povinha pedejava a cruz. And that's real, you know, don't ever forget, like, and this is for the judges, this is for even teachers, police officers, all these man-made positions of authority. Don't ever forget that you're just a man-made position of authority, a figure of authority. This is not true. You're not God. You know, and in at least in America, a judge does have the power to sentence you to the rest of your life in prison, but even that does not make you God.
that doesn't make you nothing but a person who could sentence me away to prison. But you're still just a person. And Racionais don't give a fuck. He gonna say what he need to say. He doesn't care. Homem, Deus é o juiz. Enquanto Zé Povinho apedrejava a cruz e o canalha fardado cuspiu em Jesus. Is he Racionais MCs or is it both of them are Racionais MCs? I still can't tell if it's just because if it is, he does most of the rapping on every single song. So I'm thinking it's one guy, honestly. Aos 45 do segundo arrependido, salve perdoado é Dimas o bandido. É louco o bagulho, arrepia na hora. Dimas, primeiro vida louca da história. Eu digo glória, glória, sei que Deus tá aqui. E só quem é vai sentir. E meus guerreiros de fé, quero ouvir, meus guerreiros de fé, quero ouvir. Irmão, programado pra morrer, nós é. Ao lado direito do quarto, é quente que der. Firmeza, não é questão de luz, não é questão de cor, é questão que fartura, alega um sofredor. Não é questão de presa, negou, ideia é essa, miséria traz tristeza e vice-versa. Inconscientemente vem na minha mente inteiro, na loja de tênis, o olhar do parceiro feliz de poder comprar o azul, o vermelho, o balcão, o espelho, o estoque, a modelo, não importa. Dinheiro é puta e abre as portas dos castelos de areia que quiser. Preto e dinheiro são palavras rivais, Então mostra pra esses cu como é que faz. E seu enterro foi dramático como o blues antigo, mas de estilo, me perdoe, de bandido. Tempo pra pensar, quer parar, que cê quer viver pouco como rei ou muito como um Zé. Às vezes eu acho que todo preto como eu só quer um terreno no mato só seu, sem luxo, descalço, nadar no riacho, sem fome, pegando as frutas no cacho. Aí truta é o que eu acho, quero também, mas em São Paulo Deus é uma nota de 100, vida louca. Hey, y'all, they be popping the willies in Brazil like the Philly niggas? Oh, they crazy out there too? Free Meek, free O'Malley, free ARAB, my bad. That street life, man. Growing up in the streets ain't nothing. It's just, but it's a beautiful experience, but a tragic experience in a lot of regards. Like these struggles and shit that people go through is definitely E aí, tio, vamos colar ali no movimento ali, colar ali no shopping ali. Trocar ideia com as minas ali, fazer um peão. Nós dois, pá, com as minas. Yo, this like a movie. I ain't even gonna hold you. This is like a little movie. What year is Racionais MCs come out? This was Certified Vibe Check. Here comes another reaction by me right here. Pink music video by me right there. Wow, click on it. Show me some love. You watch the videos like that. Hit that thumbs up. And your host. Stop being a hoe. Keep it in family. Love y'all. Salute. I am gone. Let's go.